twaranezerejwe n'ibikorwa banke y'isi yose iri kwirakorera mu gihugu cyacu, ni mu bisata bitandukanye, mu bijanye n'amabarabara. Ubu ibarabara turiko dukorera ko amahera yaryo yamaze kwemerwa, ni barabara riva mu gisagara ca Bujumbura rigenda Gitaza. Iryo ivyigwa nuko twari twasanze vyari vyakozwe nabi, tubisubiramwo riba ryaratanguye no kubakwa. Ayandi n'amahera ashika imiliyoni 150 bemeye kugira ngo badufashe kugira dushobore kugira ibarabara ryiyaguye rya Bujumbura Gitega. Rero ubu ivyo vyigwa biheze turiko turakora kuri Bujumbura Gitaza, tuzoca rero rutangura ivyigwa vy'ibarabara rivi Bujumbura rije Gitega. Aho ni mu gisata kimwe, murazi ko basanzwe barafashije bijanye n'umuyaga nkuba, murazi nk'umugambi witwa Nyakiriza, barafasha mu bijanye no gusubiza isi uburyohe bwayo. Banque mondiale rero twaravuganye yuko tugiye kubandanya dukorana, ariko hariho ikibazo tuguma turiko turigira hamwe, ni ikibazo c'aka kajagari bari barateye mu bijanye n'ibijanye n'amahera mvamakungu. Murazi yuko hari harabaye umenga dufise amasoko abiri mu gihugu cacu. Rero murazi ko twamaze kwifatira ingingo ku rwego rw'igihugu yuko dusubiza ibintu mu buryo. Mugabo kugira usubiza ibintu mu buryo utegereza kuba ufise ayandi mikoro, nico gituma twaciye tuvuga ingene twoshobora guteza imbere gusubira guhinyanyura neza ibijanye no kuvunja iyo soko y'amahera mvamakungu. Tuvuye ngaho twaciye tubonana na FMI, naco nyene ikigega kiraba ibijanye n'ikoreshwa ry'amafaranga. Murumva rero aho niho bikomeye cyane, kuko na banki y'isi yose ivuga iti ni mubandaye mukora mutwereke ingene mwabitunganije kugira ngo muri uwo mugambi duce tumenya aho duterera. Rero nabo twayaze neza, nagize n'Imana asanga uwuyitwara umupfasoni ayitwara ava mu gihugu cyagize ibibazo nk'ivyo Burundi bwagize, hanyuma aravuga ati ntimugire ubwoba muzobivamwo, igikuru n'ishaka. Ni ukugerageza rero mugakora intwari ibereye, kuko ico no muri banki mondiale nico badusaba. Nta gihugu cy'ibiturire bashobora kujamwo, nta gihugu gisesagura itunga y'igihugu bashobora kwemera guterera. Rero bakavuga bati ni mu bitumbereze neza, tubandanye dukora